masani ʻo e ʻunivēsi. Misi kuo tuʻuola e nofo taimi. Feluteni e ʻofa ni ʻe tolu ʻi ai. Ngāue ni mafua fakakoni sevisi. Tau mai ʻa taʻahine ke ke ʻiloa. Kaniseli ʻete moʻui ni ki ho fofonga. Liua ʻaki ʻete ʻofa haohaoa. ʻInungia ʻe he ʻosi kia velenga. ʻE malata e huelo ʻo e laʻā. Mīsone ke lau ʻi kuonga. Sio hoka hoaki nuku seilala. Sio ʻatā e vai ko Niuto. Puna loto ʻe taʻimangalo. Kula ʻe ʻaho fofonga ko ʻeku moto. Kioloi e paea ʻau fuato. ʻOfa ʻete koloa ni katokato. ʻE malata e huelo ʻo e laʻā. Mīsone ke lau ʻi kuonga. Sio hoka hoaki nuku seilala. Sio ʻatā e vai ko Niuto. ʻE malata e huelo ʻo e laʻā. Mīsone ke lau ʻi kuonga. Sio hoka hoaki nuku seilala. Sio ʻatā e vai ko Niuto. Taimi ʻosi e miniti ʻe 7 pea mei he 2, taimi Nuʻusila ni. ʻOku ou kole ke fakatapu atu ki he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, faʻa ʻoatu pea mei he paenga ni. Kae ʻatā muʻa e faingamālie ʻo e hoʻatā ni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama ko eni Talanoa Ako, pea mo e Politikale, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Kimuʻa ke ma hoko atu e polokalama, kole atu pē ke mou share atu ʻetau polokalama ki he ngaahi kulupu, pea mo ha niʻihi ʻoku nau fie mamata ai. Ko ʻema polokalama eni hono tolu ʻoku ma ʻoatu, pea mo Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ko e talanoa mahuʻinga ia pē he kaveinga ko e talanoa ako, pea toki fakafelāveʻi mei ai e ngaahi ʻīsiu fakapolitikale, pea mo e ngaahi ʻīsiu fakasōsiale pē ki he anga e nofo. ʻI he ʻaho ni, fakaʻamu pē ʻoku ongo lelei atu ki ʻapi na ʻa e polokalama ni, kapau ʻikai ke ongo atu, pea mou toki kātaki ʻo tala mai ke mahino, ke toe fai ha ngāue ki ai. Ka ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ou fiefia ke talitali lelei koe ʻe Palōfesa ʻInoke Huʻakau. Mālō e tau maʻu e ʻaho ni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke femoʻuekina ʻi he ngāue mo e ngaahi ngafa kehekehe ʻi ʻAositelēlia na, ka ko e tuku taimi ke fakahoko e polokalama ko eni, tokoni ki hotau community Tonga ʻi ha tapa pē ʻi māmani ʻo aʻu ki Tonga, ko e meʻa fakafiefia ia. Mālō mo lelei ki he hoʻatā ni. Mālō ʻaupito Silivesitā e maʻu faingamālie, mo e kei maʻu e faingamālie ke fakahoko ʻa e polokalama. Pea Ko ia. ʻOku ʻoatu pē ha fakatapu ki he. ʻOku ou ʻiloʻi pē foki ko e weekend hono tolu eni, ko ʻeta polokalama eni hono tolu eni kuo ta polokalama ai ʻi heni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ta hokohoko atu pē he ngaahi polokalama ko ē naʻa ta ʻosi fakavaʻe kimuʻa, ʻi he talanoa ako pea mo politikale, ka ta ngāueʻaki ia ʻi he konga ʻuluaki ʻeta polokalama, ʻInoke, ke ta ngāueʻaki ʻa e foʻi konga ʻuluaki, ko ʻeta hokohoko atu ʻi heʻeta talanoa fakafekauʻaki ʻa e ako, ʻilo, ʻa e poto, pea mo e taukei, pea mo e ngaahi polokalama ko ia ʻoku taukaveʻi ko ia he ʻUnivēsiti ʻo Loʻau, ke akoʻi ki ai ʻa e kakai, pea mo e niʻihi ko ia ʻoku nau mahuʻingaʻia ʻi he ako, pea ʻi he konga hono ua leva te ta toki hoko atu ai ki he kaveinga ʻe taha, ʻi he konga tafaʻaki fakapolitikale, ka ʻoku ou kole atu pē ke kātaki muʻa, ka ta hoko atu muʻa ʻi hono ʻo fakafetaulaki ko ia ʻo e ako, pea mo e ngaahi meʻa lalahi ʻe tolu ko ia naʻa ta fakavaʻe heʻeta ngaahi polokalama kimuʻa, ʻa e mahuʻinga ʻo e ʻilo, mahuʻinga ʻo e poto, pea mo e taukei. Mālō ʻaupito Silivesitā, ka ko e kimuʻa pea u kamata, ʻoku ou kole muʻa ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa kuo tau faʻa aofaki mei he polokalama ni. Fakatapu ki he Tuʻi ʻo Langi, ngaahi faingamālie kuo fakahoko. Tuʻi ʻo Tonga mo hono kau nōpele mo e puleʻanga. Kae ʻalaha foki e Tonga kotoa. ʻOku fanongo mai he ope ki heʻeta polokalama. Naʻa ta ʻosi talanoa foki ki he vahevahe ko ia e meʻa mahuʻinga, ko e ʻilo, ko e taukei pea mo e poto, ē? Ko ia. Talanoa kimuʻa, pea ʻikai ke ta toe alasi ʻa e kaveinga ko ia he ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Ka te ta lave siʻi ki heʻenau fekauʻaki ko ē mo e ako, ē? Ko ia. Ko e founga ko hono kumi e ngaahi meʻa ko eni ʻe tolu. Ko e fekumi ko ē ki ai, ko e meʻa ʻoku tau ui ko ē ko e ako, ē? Ko ia. Ko e taimi ko ē te tau sio ai ki he foʻi ngāue ko ia ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻe tolu ʻoku tau kumi ki ai, ē? Te tau kumi e ʻilo, pea ʻoku ʻilo hala ia ko ia, ko e ʻalu he ʻapiako, hoko hake ki he ngaahi akoʻanga māʻolunga mo e ngaahi meʻa pehē. Pea te tau kumi leva ʻa e taukei, ē? Ko ia. Pe ko ʻete ako mei ha taha, pe ko ʻete tupu hake heʻete mātuʻa ʻo sio he founga hono fakahoko ha fatongia kehekehe. Pea te tau sio leva ki he poto ke tau tānaki mai e ngaahi ʻulungaanga kehe ko ē tangata. Ka ʻoku tautautefito ʻoku mālohi ʻaupito he tafaʻaki ko eni ke tau sio ki heʻene lotu, ē? Ko ia. Ki heʻene tui ʻOtua, ʻoku kau ia he meʻa ko eni. Ko ia. ʻA e ʻOtua ko ē ʻoku tui ki ai e tangata kotoa pē, ko e ʻoku haʻu mei ai e ngaahi matavai mo e ngaahi meʻa mālie ʻi he tefitoʻi tui ko ia, ke tataki ʻaki ʻene moʻui, ē? Mo fai ʻaki ʻene fai tuʻutuʻuni. Pea ʻoku tau ʻilo pē tautolu, ko hotau fonua lahi ʻaupito ʻa e nofo ai, ē? Ko ia. Pea ʻoku lahi ʻaupito ʻa e felāveʻi mo e ngaahi ʻulungaanga hangē ko e ʻofa, ko ʻete fakaʻamu, ko e, ē? Ko e maama fakaʻatamai, ʻoku nofo ia he ʻēlia ko ē. Pea ʻi heʻene pehē Silivesitā, ko e meʻa ʻoku totonu ke tau fakamamafaʻi, ʻoku ako e tangata kotoa. Ko ia. Ē? ʻO fakatatau ki heʻene fekumi ʻi he ngaahi ʻēlia ko eni. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau maʻu e faingamālie ke nau ō ʻo ʻo ako, ko e kumi ʻilo, ako atu he ʻunivēsiti. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau nofo nautolu ʻi heʻenau ongoʻi mo e ngaahi meʻa lahi ʻi he poto, ke fakatuhotuho ʻaki ʻenau fai tuʻutuʻuni ki heʻenau moʻui. Ko ia. Ē? Pea ʻoku ʻi ai e kalasi ia ʻoku nau ako mei he taukei. Ko ʻete tupu hake, kuo haʻu leva heni e ngaahi fatongia, mo e ngaahi ʻulungaanga fakafonua, ko e meʻa pehē, ē? Ko ia. ʻO fakahoko ʻaki e taukei. ʻA ia, ko e anga ko ē ʻetau sio ki ai, Sylvester, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heʻikai ke ne maʻu ha faingamālie ke ako ʻi heʻene moʻui. Ko ia. ʻI he taimi ʻoku tau sio ai ki he ngaahi kupu lalahi ko eni ʻe Tonga, ē? Ko ia. Pea ʻoku ako e tangata kotoa pē. ʻOku ke pehē ʻe koe ia, ko e ʻalu pē ki ha ʻapiako, pea ke lau ʻoku ke ako, ʻikai ke pehē. ʻOku ke ako pē koe hoʻo nofo hoʻo moʻui ʻi ʻapi he talu hoʻo tupu hake hoʻo moʻui. Ako mei he taimi ʻoku ke ʻalu ai ke fai hoʻomou lotu, ko e faʻahinga meʻa pehē. Ko ia. Ē? Ko ia. Meʻa kātoa pē ʻoku lava ke te ako, ke te aoaofaki mai ha ngaahi meʻa ke levaʻi ʻaki ʻete moʻui. Ē? Ko ia. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha tangata ʻoku moʻui, ʻe Sylvester, heʻikai ke lava ia moʻui taʻe ako. Ē? Ko ia. ʻI he meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko e ō pē ki fale ako ʻoku tau fakamamafaʻi. Ka ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ō mai e kau ako fale ako ia tāpalasia e kau taukei. ʻOku ō mai e taukei ʻe niʻihi ʻo tāpalasia atu e kau ako he meʻa lahi, ē? ʻE fakafaingamālie, ʻo fakatefito pē pe ko hai koā ʻoku tuʻu muʻa ʻi he fai tuʻutuʻuni. Ē? Ko ia. ʻI he ko honau fekauʻaki ia, Sylvester, ka ʻoku ʻikai ke u pehē ʻoku tataʻetokanga ʻeta talanoa ki he ako, ka ko e ako, ko e fekumi ia ko ē ki he ngaahi meʻa ko eni ʻe tolu. Ē? Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai leva e malava e tangata kotoa pē ke lau ʻoku ako. He ʻoku ke ako hoʻo tupu hake, ʻoku ke ako he ngāue he kolo, ʻoku ke ako he fonua, ʻoku ke ako he ngaahi ʻunivēsiti lahi. ʻOmai ka ko e mahuʻinga leva ke tau sio pe ko e hā e kiʻi ʻilo ʻoku te maʻu ke fakapalanisia mo fakapotopoto mo e taukei ʻoku te maʻu, pe ko fē ai te te ngāue. He ʻoku ʻi ai e faʻahinga ē te nau maʻu ʻenautolu ʻilo lahi atu. Ka ko e taukei ʻoku kiʻi hangē ʻoku kiʻi tuʻu ʻoku kiʻi avaava ʻa e taukei. Pea ʻoku totonu leva ke haʻu ia ʻo ne fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ia pea kumi ʻene taukei ke māʻopoʻopo. Ka he ko hono ʻuhinga ʻe ʻaonga ki heʻene fai tuʻutuʻuni, pe ko e ngāue ʻoku ngāue ai, pe ko e puleʻanga, pe ko ha siasi, pe ko ha pisinisi. Ko e meʻa ia ʻoku tau ʻuhinga ki ai. Ē? Kuo pau ke kiʻi fakapalanisi ʻete moʻui he te sio ki he ngaahi meʻa ko eni. Ko e kalasi ē ko ʻenau tupu ʻanautolu ia ko e meʻa pē ʻoku nau ʻilo lelei nautolu ko e ʻalu ki ʻuta fai ʻenau ngoue mo e meʻa ko ē pea nau ō mai ʻo hū atu ki heʻenau lotu, honau siasi mo e ngaahi meʻa pehē. ʻOku heʻikai ke tau fakataʻeʻaongaʻi ʻe tautolu e kakai ko eni he meʻa ʻoku nau ako. Ē? Ko e founga kehekehe ako pea ʻene pehē leva he ʻuhinga ko ia. ʻIkai ke tau lava ʻe tautolu ʻo lau ʻoku taʻe ako ha taha, Sylvester. Ē? Ko e foʻi, ʻoku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau faʻa lea pehē, ka ʻoku hangē ʻoku kiʻi fakapāpeliane ki heʻetau ngāue, ē? Ka ʻoku haʻu e meʻa ia ko eni ʻe Sylvester, ʻoku ʻi ai e ʻulungaanga ia hotau anga fakafonua ʻoku ui ko e tokaʻi, ē? Ko e ʻulungaanga mahuʻinga ʻaupito eni, ʻa e meʻa ko eni. He ʻoku kiʻi kehe ʻetau fakafōtunga mei he Uēsite. Ko hono tokaʻi ko ē ia, ʻe fakatefito ia mei haʻo meʻa ʻoku maʻu. Ē? Ko e ʻulungaanga ia ko ia heʻetau fai ʻe tautolu, heʻetau tupu hake, heʻetau sivilaise. ʻOku tokaʻi ko ia, ʻuluaki pē ʻoku kamata mei ho fatongia. Ka ʻoku nofo e tokaʻi ia ʻi ho tangata. He ko e tangata koe, ko e meʻa moʻui. Ē? Ko e tangata koe. Pea ʻoku tau nofo leva ai tautolu ʻetau meʻa ko ia. Ka tau kiʻi fakatahaʻi mai ia mo e sio fakaako ko eni. ʻOku kiʻi ʻi ai e palanisi ʻaupito ai he anga ʻetau nofo fakapotu. Ka ʻoku ou fakatokangaʻi ko e lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau tālanga ai he ʻaho ni. ʻO hangē ko e talanoa ko eni ki he totonu ʻa e hā, totonu ʻa e hā, ē? ʻOku lahi ʻetau talanoa ko e kē he potungāue, ē? Ko e ʻū talanoa ko ia ia, ko e ʻū talanoa ia ʻoku fai talu mei muʻa mei he fungavaka e ako, ē? Ka ʻoku tau fanongo maʻu pē he lea Sylvester ko e ʻefika, ē? Ko e ʻefika, ko ia. Mo e mōlale, ē? Ka te u kiʻi tokoni siʻisiʻi atu pē ki ai. Ko e ʻefika, ko e meʻa ko e ʻefika, ko e saienisi ia ʻo e meʻa ko e ʻulungaanga, ē? Ko ia. Ko e ako ia ki he meʻa ko e ʻulungaanga. Pea ko e taimi pē ʻoku tau tuku hifo ai ʻa e ʻulungaanga, ke tau fehuʻi pe ʻoku tonu e ʻulungaanga ko ē, pe ʻoku sai, pe ʻoku hala. Ē? Pe ko e ʻulungaanga ko ē ʻoku kovi, ko e ʻulungaanga ko ē ʻoku lelei. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tuku hifo ai ke tau fehuʻi pehē, ko e taimi ia ʻoku hū mai ai e lea ko ē ko e mōlale. Ko hona kehekehe ia ʻoku fakalūkufua ʻaupito ʻefika ki he meʻa lahi. Ka ko e ako ia saienisi ki he ʻulungaanga tangata. Ko e hā hono makatuʻunga. Ē? Ko e hā hono ngaahi, ʻoku felāveʻi, ʻalu ʻaupito felāveʻi mo e lao. Ē? Meʻa ko e jurisprudence, ko e ako ia ki he saienisi ko ē ʻo e meʻa ko ia, ʻoku fakaui pē he taimi ʻe niʻihi ko e filosofia ʻo e lao. Ka ko e ako ki he ngaahi ketoketoʻi moʻoni ʻoku fakatefito ai ʻa e meʻa ko e faʻu lao. Haʻa matakali pē ʻi ai. Ka ʻoku lahi ʻetau talanoa ʻatautolu ki he mōlale. He ko hono ʻuhinga he ʻoku tau fehuʻi pe ʻoku ʻulungaanga lelei ē pe ko e ʻulungaanga kovi. Pea ʻoku lahi leva ʻetau talanoa ki ai ʻo tau pehē ko ē ʻoku ʻi ai e code of ethics, ē? Ki he ngaahi ngāueʻanga, pea naʻe toki ʻilo pē talanoa ʻoku ʻi ai e meʻa pehē ʻa e puleʻanga, ē? Ka ʻoku ʻikai ke u lava ʻo maʻu au pe ʻoku lava fakamāuʻi ʻaki ʻa e ngaahi palopalema ko eni fakaʻulungaanga ʻoku tau felāuaki ai. Ē? He ko e toki ʻosi atu ʻa e fuʻu tau lau felāuaki he ʻuhila. Ē? Ko e palopalema fakamōlale, ē, ko e tau ʻuhinga ki ai. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha lao ʻefika, ko e ngaahi ʻulungaanga ko ē he ʻikai ke ke fai ʻapi ngāue, mo e hā, mo e hā, mo e hā. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fihi ai? Ē? ʻI he ngaahi meʻa ko ia. Ke tau tau lau ai ʻo longoaʻa mo maumau e ngaahi vā fakasōsiale mo e meʻa kae hili ko ia. Kapau ʻoku ʻosi ʻi ai haʻatau lao ki ai. Ko hono ʻomai pē ʻo toʻo fakalolongo ʻo fakamāuʻi ʻaki pē he ʻikai ke tau toe longoaʻa. Ē? Pe ʻoku hoko e meʻa ko ia. Ka ko e taimi ia ʻoku tau talanoa ai ki he ʻulungaanga lelei mo e ʻulungaanga kovi, ʻoku haʻi ʻaupito ki he meʻa ko ē naʻe fononga mai hotau ngaahi fakafonua. Ē? Ko e ʻuhinga ʻetau nofo he ngaahi, ʻoku ui pē he kakai ʻe niʻihi ko e ngaahi principle, ko e moʻui fakatonga. ʻA e tau pehē ko e mamahiʻi meʻa, mo e loto tō, mo e meʻa ko ia. Ko e ʻū meʻa ko ia. Ko ʻetau nofo ai he ko hono ʻuhinga mo e fakaʻamu, mo e kaveinga, ke ne ʻomai ha ʻulungaanga ʻoku lelei. Ko e hā ʻetau fakafuofua ki he ʻulungaanga lelei, ko ha ʻulungaanga te ne tauhi maʻumaʻuluta ʻetau nofo fakasōsiale pe melino, ē? Ko e fakamatala nounou ʻi ai. Pea ʻoku tau sio leva he taimi lahi, he taimi ni Sylvester, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taimi ʻe ʻilonga taimi ʻoku hē ai e tangata Tonga, ka tau kau talanoa pē ki Tonga. Mei he ngaahi ʻulungaanga ko eni, ʻo hangē ko e ʻaho ni. Pea ʻoku tau talanoa he meʻa ko ē ko hono nunuʻa ʻoku tau ʻalu falala ui tokoni ki he lao. Ē? Tau lava ui tokoni ki he lao ke fai muʻa hano puleʻi mo hano levaʻi. ʻO e taimi ʻoku heva ai e moʻui ha kakai ki he laini ʻauti. Ē? ʻO maumau e nofo fakasōsiale mo ʻetau mamahiʻi meʻa mo ʻetau hā fua ʻetau faʻi kavei koula ʻetau nofo ai. Ka ko e taumuʻa e meʻa ko ia, meʻa ko ʻene nofo nai ʻo ʻomai ha sino, ngaahi sino pau mo ha ngaahi tui ke tau nofo ai heʻetau moʻui fakamolale. Ē? Ko ʻetau talanoa ko ē ki he ʻēfika ʻoku kiʻi tau. Pea ʻoku lahi ʻaupito, ʻaupito talanoa ʻe kai he sivilaise kotoa pē he taimi kotoa. ʻO hangē ko eni, ko e sivilaise ko ē ʻa ʻĪsite, ʻoku nau meimei ʻalu nautolu he ngaahi meʻa ke, ko e ngaahi tui mo e feingaʻi tautolu ke tau topono ʻi heʻetau moʻui ʻoku maʻu. Ē? ʻUluaki ʻai ke tau topono ʻi he anga ʻetau fiemaʻu, pea tau toki fakaʻamu te tau lava ʻo fakalaka ʻetau moʻui. Ē? Haʻu leva ʻa e Uēsite ia mo e foʻi meʻa, ke tau tefito he taimi ni, ko e maʻu ē. Ē? ʻAi ke maʻu haku meʻa ko ē, ʻai ke maʻu haku fale, ʻai ke maʻu haku ko e meʻa maʻu mai. Ē? ʻOku kiʻi kehe ia mei he tau meimei ofi tautolu he Uēsite. Ka naʻa tau nofo tautolu ʻi he meʻa foʻou ʻoku lahi ʻaupito e talanoa ki ai ʻa Palōfesa Lafitani, ko e fetaʻofiʻaki. Ē? ʻE tau nofo tautolu ai. Ko e hangē meimei ko e talanoa matalahi ia ki he ngaahi fōtunga kehekehe ʻo e faʻahinga meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke u tui au ia ʻoku fuʻu mahino lelei ʻa e talanoa fakaʻēfika mo e palopalema ʻoku tau ʻefihia ai, ʻoku nofo he malumalu ʻo e tui fakaako ko ia. Mo e palopalema ʻoku tau ʻefihia ai he malumalu ʻo e fakamolale, ʻa ia ko hono konga siʻi. He ko e konga ni, ko e meʻa ni ʻoku hoko ai, ʻoku kau eni he ngaahi kaveinga motuʻa taha ki he ako ko ē ʻa e tangata. Ē? Ko hoʻo pehē hake pē ko e sivilaise kuo nau ʻosi talanoa nautolu ki he meʻa. Ē? Nau talanoa ki ai. Pea ʻoku tau ako pē ki ai he ʻoku fakanofonofo ʻaupito ʻetau talanoa ʻi Tonga ni he ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa fakaʻulungaanga. ʻOku hangē ʻoku ʻasi mai eni ia, ko ʻetau tefitoʻi palopalema ʻatautolu ia. Ē? Ko e ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ia, ko e ngaahi tefitoʻi meʻa fakaʻulungaanga ʻoku tau fetakai mo ia. Ka tau ʻalu tautolu ʻo pehē te u faʻiteliha au. Ē? Te u faʻiteliha au. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi tefitoʻi meʻa ʻoku ne hanga ʻo haukafa ʻa e moʻui maau mo e melino ʻa e sōsaieti. Ē? Pea ko e sōsaieti pē ʻoku melino pea maau te ne lava solova ʻene ngaahi palopalema, Silivesitā. He ʻikai ke lava solova palopalema ia kapau he ʻikai ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ē. Ke melino pea maau hotau sōsaieti. He ko ʻetau ava pē ʻatautolu he pongipongi, ʻo tau kapekape he Facebook. Ē? Ko e, ʻoku iku ia ki ai ʻa e faʻahinga meʻa ko ia, pea ʻoku ou ofo pē au he ʻalu hotau kakai ki he faʻahinga tuʻunga māʻulalo ko eni, ē? Ka ʻoku tupu pē ia mei he ʻikai ke nau fakamahuʻingaʻi ʻenau kiʻi meʻa, ko e hā e tepuʻi meʻa ʻoku te ako ki ai ʻi he ngaahi vahevahe ko eni ʻe tolu, ʻoku fakamahuʻingaʻi ia ʻe ʻEfi ke ne hanga ʻo fakakaveinga pea ne teke ʻete moʻui ʻi ha tapa pē ʻoku te fakakaungātāmaki ai. Ē? ʻOku ʻikai ke ke ʻalu ko ia pea ke tala mai ko ē. Ko e taimi ʻe niʻihi ē Silivesitā, he kei ngāue ki he potungāue ako ko ē ʻa eni. ʻOku ʻi ai e palopalema ia ʻoku hoko lahi. He ʻoku ō mai ʻa e fānau ia ʻe niʻihi ʻoku masivesiva pea ʻikai ke ʻi ai hanau teunga ako pea hā. Pea nau liliu ʻenautolu ʻenau moʻui fakaako ke fakatonuhiaʻi e meʻa ko ia. Ē? Te ke ʻai ko ē, ʻoku ʻikai ke tokanga e mātuʻa ke fakanaunau e kiʻi tamasiʻi pe ko e tā. Ke ʻalu maau ki he ako. Ē? Kae ʻalu atu ia ʻoku kovi hono teuteu mo meʻa pea ʻatomētiki pē ʻene fulihi ʻe ia ʻene moʻui fakaako ke tuha mo e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ē? Talangataʻa pē ia. Taʻeako pē ia. Ē? Ka ko e tupunga, ko ʻene siʻi feinga ke maʻu hano loto ʻoku sai ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻene moʻui. Ē? Ko e ngaahi meʻa lahi, ko e ngaahi palopalema lahi ʻa Sylvester, ʻoku ou fetaulaki mo ia he ʻoku ou taukeiʻi ʻa e meʻa ko ia he taimi lahi. He ʻoku taimi lahi ʻoku tala mai palopalema ʻetau fānau ako ko e hā, feinga ʻapiako, toutou, pea solo. Pea nau ui tokoni, pea mau kiʻi lele atu ʻo sio ki he meʻa ka ʻoku ou fakatokangaʻi ʻa e meʻa ko ia. Ē? He ko e te ʻalu atu, ko e feinga pē ʻa e kiʻi tamasiʻi ia ke liliu hono ʻulungaanga ke fakatonu mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻene moʻui. Ē? Fakakoloa pe ʻoku masivesiva pe ʻoku hā, ko e ʻai ʻene moʻui ʻana ia ke tuha pea mo e tūkunga ko ia. Ke kiʻi ʻalu hake ia, he kapau he ke ʻalu hake he sai. Ē? ʻE kiʻi ʻalu hake he kovi he ke na tatau. Ē? Ko e meʻa ia, ko e meʻa pea ʻoku ou sio ki hotau ʻulungaanga he taimi ni. ʻOku kiʻi afe ki he ngaahi meʻa ko eni. Pe ko e hā ha faʻahinga moʻui ʻoku feinga ʻa e kakai ko eni ke fakatonuhiaʻi, ē? ʻAki honau ʻulungaanga. Ka ko e talanoa pē taua ki he ngaahi kaveinga ko eni, ko e ngaahi kaveinga motuʻa eni ʻa Sylvester ʻa e ako. Ē? Ka ko e tokoni pē ia ʻoku ou lava atu he ta kiʻi talanoa fakaako he ʻaho ni. Ki he meʻa ko ia ke tau fakatokangaʻi ange pea ko e taimi ko ē ʻoku tau, kapau ʻalu ʻetau kau faʻu lao ki he ngaahi meʻa ko eni. Ke tokangaʻi e ngaahi ʻulungaanga, kuo pau ke nau ʻalu ʻaupito, ʻaupito ki he, ke mahino kia nautolu ʻa e ngaahi kaveinga ʻoku fakaʻēfika mo fakamolale kae lava ke tau hanga fakatonuʻi ha, mo e ngaahi ʻilo ʻoku kiʻi loloto ange ki ai. Kae lava ke tau fakatonuʻi, Sylvester, haʻatau ngāue ke solova ʻaki e palopalema ʻoku tau fehangahangai mo ia. Moʻoni. Moʻoni. Ka ʻoku lahi ʻeku fakatokangaʻi ʻoku tau tū mo lele he meʻa lahi. ʻIkai ke tau siofi fakalelei. He ʻoku lahi ʻaupito ʻa e tokoni te tau maʻu ki he faʻahinga meʻa ko ia, ki he anga ʻetau fehuʻi ki heʻetau lao ʻoku tau fakakaukau ki ai, pe ko hono puleʻi ha faʻahinga meʻa, pe ko hono tokangaʻi, tau longoaʻa he meʻa ko eni traffic. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au, pe ko e hā naʻe fuʻu fuoloa pehē ai. ʻA e taʻeala hotau Fale Alea ke lava ai. Ē? Ki he moʻui ʻa e kakai. Ka ʻoku ʻikai ka kau tau toki ʻalu hake tautolu he taimi ni. Ne u kiʻi maʻu ʻe au ʻeku, ʻoku ʻi ai ʻeku meʻalele ʻi Haʻapai ke kiʻi ngāue. Pea ta ko e hoko e coronavirus ia, ko e ke toe ʻalu au ki ai ke tokanga ke lēsisita, ko e kiʻi lele holo pē foki ʻi Haʻapai, ko e kiʻi lele pē ʻi falekoloa. Pea ʻoku talamai ʻe he tamaiki, maʻu ʻe he kau polisi ia, ko e taʻelēsisita, pea nau tohi muʻa nautolu tola 500. Ē? Ka ʻoku ʻikai ke u hanu au ai, ko e anga ia ʻetau lao, ʻetau talangofua. Ka naʻa ta lave ki ai kimuʻa. Ko ʻetau fakapāuni ko ē ʻa e tautea, ʻoku ʻi ai e mafai e minisitā mo e meʻa ke faʻu ha regulation ke maluʻi ʻaki he kau polisi e lao ko eni mo fakakaukau, ē? Mo hū atu, ʻoku ʻikai ke faʻa hanu ia meʻa kapau ko e lao ē ʻoku tau ʻalu ki ai, tau ʻalu ki ai. Ko e meʻa kapau naʻe taʻefakalao ʻete lele he meʻalele ʻoku ʻikai ke lēsisita, ko e taʻefakalao ia. Ē? Kapau te moʻua ai, pea ʻofa mai pē ʻo tali. Ē? ʻO tali e moʻua ko ia, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia ʻe taʻekole ha meesi mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo fekauʻaki hono tā mo e meʻa ko ē, ka ko e meʻa ia te tau fai. Ka ko hono moʻoni ʻona kuo te maumauʻi e lao ʻa e fonua. Ē? Ko e meʻa kehe tokanga ai ʻa e minisitā mo ʻene kau ngāue ʻoku nau tokangaʻi e lao ko ia. Ke huluhulu mai ha tuʻutuʻuni ngāue ki hono ngāueʻaki ʻenau kau ngāue ʻa e lao. Ē? Ka ʻoku ʻasi mai ʻohovale ia ʻa Haʻapai. Ē? Tā ko ē kuo ʻoatu ia. ʻOku totonu foki ke sivi ʻū meʻa lelei ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai e leta. Ē? ʻOku tala mai ē kuo lahi e ʻū meʻa lelei kuo ʻosi tuʻusi e leta ia ʻo nonoʻo ʻaki e pulu, ē? ʻI he meʻa ko ia, pea kapau ʻoku meʻa, ʻoku kau ia he taʻemaau ʻa e meʻa lelei ʻo kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha leta. ʻAi ke fakatokangaʻi ka ʻoku mālie pē Sylvester, ʻetau fakakaukau atu ki he meʻa ko eni. Ko e, ʻInoke ka, ʻe Palōfesa, ʻoku ou maʻu eni e fehuʻi heni ʻa e tokotaha ko Pila ʻEteaki, ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu, he ʻoku ou tui pē ʻoku mahuʻinga, pea fekauʻaki mo e ako. Ke ʻoatu pē kiate koe ke fai ki ai haʻo kiʻi fakatalanoa. Ko e kole mai ʻe Pila ʻEteaki ke fai ange muʻa haʻo kiʻi lave mai ki he foʻi lao foʻou. Ke foki e kalasi fitu, Form 1 mo e Form 2, ke nau kiʻi holomui hifo ki he primary. ʻA ia foki mahalo ko e ʻuhinga eni, pea ʻoku ʻikai loto ʻa e Katolika ai mo e Uēsiliana, mo e toenga e ngaahi ako ko e ngaahi siasi ki he foʻi tuʻutuʻuni ko eni. ʻA ia ko e fakamatala ia ʻoku ʻomai ko ē ʻe he tokotaha ko eni, ʻe Pila ʻEteaki. ʻA ia ke fai ange muʻa haʻo fakamatala ki ai, ko e ʻuhinga mai ʻa Pila ʻEteaki ki he fokotuʻutuʻu foʻou ko eni ʻa e Potungāue Ako ʻi Tonga. Ke lele pē primary ʻo, mahalo ko e taʻu ni ko e sivi fakaʻosi pē eni he kalasi ono. Pea ʻe ʻalu leva ia mei he kalasi ono, pea mahalo pē kalasi fitu, pea Form 1, Form 2, ʻi he primary pē, pea nau toki ʻalu ʻo kolisi ai. ʻA ia ko ʻene Ko e fakakaukau ia ʻe Sylvester, ko hono lelei he, ko e primary foki ʻi Tonga ʻoku ʻikai ke totongi, ē? Ko ia. Ē? Pea kapau leva ʻe fakatefito pe ʻoku fakanāunau e ʻū ako primary ʻa Tonga, ke nau fai e kalasi fitu, ē? Ko ia. Ono mo e fitu. Pea toki ʻalu pē ʻa e kiʻi tamasiʻi ia kalasi valu ki he high school. Ko ia, ē? Ko ia. Ka ʻoku tokoni lahi ki he totongi ako ʻoku ou tui ko e meʻa ia ʻoku fakakaukauʻi ai he minisitā ko eni ʻa e ngāue ko eni. He kapau ʻe maau e teuteu ia e ngaahi lautohi ki he kalasi fitu, ʻo fakalahi ʻenau silapa mo e kau faiako mo e meʻa pehē. ʻE toe siʻisiʻi e ngaahi mole ʻa e mātuʻa, he toki ʻalu pē tamasiʻi ia ʻo kalasi valu. Ko ia, ē? Ko ia. He ko e founga ngāue ko ē ʻoku mau ngāueʻaki heni, ko e kalasi valu mo e hiva. Ko e ongo taʻu ia ʻoku te teuteu ai ke sivi ʻa e school certificate. Ko ia. Ē? ʻI he valu mo e hiva. Ko e fitu ia ʻoku kei, ko e kiʻi ʻatu pē ʻo fakaʻali, ko hono ʻai ko e te fakaʻali mai ʻa e teuteu hū ki he high school ʻi he ono mo e fitu. Ē? Pea ʻoku te ʻalu kalasi fitu ki he high school. Ka ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ko hono lelei, ko e ʻikai ke fakamole, ko e seivi he ngaahi mātuʻa e foʻi taʻu ʻe taha. Ē? Mei he hū ʻa e tamasiʻi ʻo high school he ko. Kae fakatefito foki hangē ko ʻeku lau, ke mateuteu ko ē. He ʻikai ke lava ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai e ako puleʻanga he taimi ni ʻo ke ʻita ki he kalasi fitu. Kuo pau leva ke nau mateuteu nautolu ki ai mo fakalahi mai ʻenau kau faiako. Kau faiako kalasi fitu ko ē naʻe high school. Te nau ō mai nautolu ia ki he primary ʻo ngāue. Ē? Kae ʻalu atu ki he tamasiʻi ia he valu hiva, ko ʻene teuteu ia ʻaʻana ki he taʻu sivi, ko e taʻu sivi ko eni, 10, 11, 12. Ko e aʻu ki he ʻū taʻu ko ē, ʻoku ʻikai ke toe fai ko ha meʻa ko e teuteu sivi pē. Ē? Ka ko hoʻo teuteu ʻoku ou fai he 8 mo e 9. Pea kapau te tau ʻalu ki ai, ʻoku ou tui pē, heʻikai pē ke fuʻu hoko ha maumau lahi ʻi he meʻa ko ia. Ka te tau manatu pē, te tau fakahoa ʻa e ngaahi meʻa, he ʻoku lahi ʻa e lau ʻoku faingataʻaʻia ʻa e ngaahi fāmili ko e totongi ako ʻe Sylvester. Ko ia. Ka ko e taha eni ha founga mahalo ʻoku fakakaukau ʻa e Potungāue ko eni ʻe tokoni ki he mātuʻa heʻenau totongi ako. Meʻa sai pē ia, kapau te tau ngāue, ʻe maau pē ngāue Potungāue ki ai, fakaʻofoʻofa pē ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mole ia ai ki heʻetau fānau. Ko ia. Ki heʻenau, ko e meʻa pē ko hono seini e silini ia he toe foʻi taʻu ʻe taha. Ko ia. ʻOku nofo ia he primary school. ʻA ia, ʻoku nau pehē foki e tokotaha ko eni ʻoku tala mai ia te nau nofo nautolu ai, ʻa ia mahalo hangē ia ko e intermediate, ʻa ia ko e muli ni. ʻA ia ʻoku tala mai te nau nofo nautolu ai he kalasi 7, form 1, form 2. Taʻu tolu. ʻI he nofo he primary. He primary. ʻA ia ko e tala mai ko eni, ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku ʻamanaki ke fai, ʻa ia ʻe ʻalu ki leka ako ia kalasi 1 ʻo aʻu ki he kalasi 6 he primary, he lolotonga ni. Pea hoko atu ai pē ia kalasi 7, form 1, form 2, ʻi he primary pē. ʻE toki ʻalu leva ia form 3 ki he high school. ʻIo, ʻe tatau pē Sylvester. ʻE tatau pē, ko ia. ʻE tatau pē. ʻA ia ko e ngaahi high school, ʻe holo hifo e kau faiako ia ko ē he form 1, form 2. Ia. Mo e kalasi 7, ʻo holo hifo nautolu ʻo ō mai ʻo ngāue he primary school. Ko ia. Ko ia. Kae tuku e kau faiako ko ē ke teuteu e sivi, he ko ʻene ʻalu atu pē ʻa e kiʻi tamasiʻi ia form 3 pe 4 kuo sivi ia. Ko ia. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke fai ki ai ha hohaʻa. ʻOku ou tui ko e tokanga pē ki he mateuteu fakafaiako ko ē mo e fakapolokalama ʻa e ngaahi ko hono holoki, ko hono toʻo pē foʻi polokalama ia ko ē ua, pea mei he high school ʻo ʻalu hifo ia, mo hono kau faiako mo e meʻa pehē. Ko ia. Ki he primary school. ʻE toe sai ange he te ke seivi ai e taʻu ʻe ua. ʻIkai ke ke ʻalu ʻo totongi ako. Tuku kehe kapau naʻa nau talamai nautolu ke totongi pē tamaiki ia. Ē? Ko ia. Heʻikai ke ʻi ai hano kehekehe ʻona. Kapau ko e polokalama ko eni ʻoku nau fakahaofi ha silini ʻa e mātuʻa. Ko ia. Mei he totongi ako, ʻe sai ʻaupito ki Tonga pea sai ʻaupito ki he ngaahi mātuʻa. ʻOku mālie ʻa e foʻi fakakaukau ia. Kae ʻofa pē ʻoku mau pēsi tatau he meʻa ko eni ʻoku ou fakamatala atu ai, ki he lelei ko ē ʻo e ngaahi polokalama pehē. ʻOku lahi pē ʻa e ngaahi sisitemi ako ʻi māmani ʻoku ou ʻilo ʻoku fakangaloku ʻaupito, ʻaupito ʻa e tafaʻaki ko eni, ʻa e teuteu ʻa e tamaiki ʻalu hake mei he primary ʻo ʻalu ʻo aʻu ko ē ki he form 1, form 2. ʻOku nau toki fakamamafaʻi pē heʻenau aʻu ko ē ʻo kalasi 6, 7, pea ʻalu hake form 1, form 2. Ko ʻenau kei iiki ʻanautolu ʻi he kei lautohi, ʻoku nau tui nautolu ia, tukuange pē ke nau fakatamaiki. Ē? Ke maʻu honau childhood ʻoku mo ʻenau tupu, mo e meʻa pea toki ʻave leva fakapōpulaʻi kinautolu ki he ako, he ngaahi kalasi ki ʻolunga ange. Ka ko e ʻofa pē ē Sylvester, ʻoku ou tokoni atu kia ʻEteaki, ē? Ko ia. ʻA ia ko e tafaʻaki ko ē ki he kau faiako, ʻoku tuʻu faingamālie ʻaupito pē ia, he kuo ʻosi ʻi ai pē kau faiako form 1, 2, 3 ia. ʻO form, class 7 mo form 1 and 2, te nau holo pē nautolu ki lalo. ʻA ia ko e sio pē eni ia ʻa ʻEteaki mei he tafaʻaki ko ē ʻa e ngaahi siasi. ʻA ia ko ʻene haʻu ko ē fuʻu kau, ʻa e foʻi kalasi ʻe tolu ko ia, kuo pau ke fakalahi, ʻa e tafaʻaki ko ē infrastructure. Kuo pau ke fakalahi ʻū ʻapiako ia kotoa ke accommodate ʻa e foʻi tokolahi ko ia ke foki ko ē ki he primary. ʻA ia ko e sio mai eni ʻanautolu eni ia ki he tuʻunga ko ia ka ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻIo, ka ko e konga ia ʻoku tau ʻamanaki pē ʻoku ngāue lahi ki ai e Potungāue. Ke ʻai meʻa ka ʻoku ʻikai ke u fuʻu mamafa au ki he pehē ʻe mole ʻetau fānau haʻanau faingamālie fakaako. Ki he meʻa ʻo kapau ʻe mateuteu e Potungāue, kuo ʻosi ʻi ai e polokalama ko eni ē Sylvester pe kuo Ko e toki ʻai e talanoa eni ke kamata. Ko e mahalo ko ʻenau fokotuʻutuʻu, ʻoku ou tui kuo ʻosi, he naʻa nau teʻeki ke fai ko e sivi kalasi ono ko e taʻu ni, mei he primary. Naʻa nau ʻosi tala pē he Potungāue ko e sivi fakaʻosi pē eni ʻa e fānau ako he taʻu ni ʻi he kalasi ono. ʻA ia ko ʻene aʻu ko ē ki he taʻu hoko mai ʻe toki fai e sivi ia he Form 2. Talamai ʻe he tokotaha eni ko Kite Paea, ne talamai ʻe mātuʻaki ongoʻi ʻaupito he ngaahi siasi, tautautefito he ngaahi ako ko ē ʻa e ngaahi siasi. He paʻanga foki ʻe 700 ʻoku support he puleʻanga ki he foʻi ʻulu. ʻA ia ko ʻene toʻo ko ē ʻa e kalasi fitu mo e Form 1, Form 2 ʻo primary, ʻa ia ʻoku nau pehē leva ʻe mole e ngaahi foʻi paʻanga lahi ia naʻe tokoni ki he ngaahi akoʻanga. Ka ko e ngaahi issue pē ia ʻoku raise ʻe he kakai ʻoku mahuʻinga ke fakatalanoa. Ko e meʻa foki ʻe Sylvester ʻe ʻalu hifo e tamaiki ia ko ē mo hono kau faiako. Ki lalo ki ai. Ē? Ko ia. ʻO ʻalu hifo. Ko e meʻa kehe ʻa e nofo ia he paʻanga ʻoku tokoni ʻaki he puleʻanga ki he foʻi ʻulu, ē? Ko ia. Ko e meʻa kehe kapau nau fiemaʻu, kei fiemaʻu pē nautolu e paʻanga tatau ke tokangaʻi ʻaki e kau faiako mo e faʻahinga holo pē, ʻoku fakaʻofoʻofa pē. Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha palopalema ia ke tau fuʻu hohaʻa ki ai, ē? ʻOku lava faingofua pē hono faitoʻo ʻona. Pea kapau ko e loto mamahi, kuo mole maʻanga ngako ia he holo hifo ʻa e Form 1 he ʻoku faʻa tokolahi foki mo e Form 2. Mo e Form 2, ē? Ko ia. ʻO holo hifo ki lalo, ē? ʻOku tau talanoa tautolu he meʻa ko eni ʻe Sylvester, ko e tokoni lahi ʻa e puleʻanga ia ki he ako. Ko ia. Ē? Kae manatuʻi pē hotau kakai ko e fuʻu kau eni he Potungāue ʻoku fakamole lahi ki ai e puleʻanga, hono tokangaʻi ʻetau ako. Pea ka ʻi ai ha founga ʻoku fokotuʻu mai he puleʻanga ko ʻenau sio ko e tokoni ki he ngaahi mātuʻa. Ē? Ko ia. Pea ʻofa mai e ngaahi siasi mo e ngaahi ako ko ia ke nau toe sio lelei ki ai. Ē? Ko ia. ʻO fakakaukau, he ʻoku ʻi ai pē ʻenau ngaahi lautohi ʻanautolu. Ka ko e talanoa ia ko eni ki he tokoni ʻa e puleʻanga ki he foʻi ʻulu. ʻOku ou tui au ʻe lava pē ʻa e ngaahi siasi ʻo ō alea mo e puleʻanga ke kau pē ʻa e primary ia heʻenau holo hifo mo ʻenau totongi ko ē ki he foʻi ʻulu. Ē? Ko ia. Kae ʻoua te nau tangi leva he ʻoku lava pē ʻo solova e ngaahi. Ko ia. Sēmisi Paʻi, ʻoku ke ʻomai hoʻo fakakaukau ko e foʻi faile ʻatamai pē, ka ko e ngaahi ʻatamai ʻoku sai pē, ʻoku tui ia e tokotaha ia ko eni ʻoku lelei ʻaupito hono holoki ki lalo, ko e ngaahi pea totonu ke holoki mo e misinale ka ko e ʻīsiu kehe ia, Sēmisi. Ka te u hoko atu muʻa ʻe Palōfesa Huʻakau, ko u kole muʻa ke ta ʻalu ki he konga fakaʻosi ko ē ʻeta polokalama, ki he konga hono ua, ke ta kiʻi vakai muʻa ki he fili ko eni, ki he tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa Tongatapu ʻUluaki. Ko e kiʻi foʻi konga eni ia mavahe taua mei he konga ko eni he ako, ko e kiʻi foʻi konga fakapolitikale eni ia. Ko e ʻuhinga foki ko e, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakafofonga ʻa Tongatapu ʻUluaki ko Siaosi Pōhiva. Ka ko e ʻuhinga kuo ʻohake, kuo vakai hifo ki he social media, hono ʻohake ngaahi hingoa. Ko e fakafofonga ē te ne fetongi ʻa Toketā Neta Tua naʻa ne toki siʻi mālōlō atu. Ka kuo ʻohake ngaahi hingoa, ko e fetongi ʻo Neta Tua, ko e fetongi ʻo Neta Tua, pea ʻoku hangē ʻe fihi holo ki he kakai e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Ka ke fai mai muʻa haʻo kiʻi fakamatala ki he tuʻunga ʻoku totonu ke ʻi ai ʻa Tongatapu ʻUluaki, he hanganaki atu ko eni ki he taʻu kahaʻu ki he fili. ʻE Sylvester, ko e taha eni ha kaveinga mālie he taimi ni. Ko ia. ʻOku ou lēsisita foki Kolomotuʻa, ē? Ko ia. Ko homau vāhenga eni, pea ko homau ʻapi ai. Ko ia. ʻOku ʻi ai hoku ʻapi kolo ai, pea ko e konga lahi ʻeku tupu, ko e tupu pē ʻa Kolomotuʻa. Ko ia, ko ia. Pea te lau pē ʻoku fakalea ko e fānau tama kimautolu ʻa Kolomotuʻa, pea ʻoku mau tokolahi. Ko ia. ʻI he ngāue. Kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa te tau ako meia Neta Tua, ʻene ngāue. Ko ia. Ko e meʻa ko eni ē, Sylvester. Ko ʻetau talanoa ʻatautolu ki Kolomotuʻa, ʻoku tau talanoa ʻatautolu ki he lakanga taki, ē? Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e taimi pē ʻoku tau talanoa ai ki he lakanga taki ʻa vahefonua pehē, ʻoku tau foki tautolu ia ki he meʻa fakatonga ko ē te tau ui ko e malamala e ʻakau kuo tahi. Ko ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ē te tau fakakaukauʻi ko e taki. Ko e ʻai ia ko ē ke tau nofo he kiʻi fakafofonga, ʻoku sai pē ia. ʻOku malava pē ia. Ka te u fakatātā ʻaki pē au, naʻa ku ʻalu atu he 2008 ʻo fili mei Kolomotuʻa pē. Ko ia. Ē? Pea ko ʻeku haʻu ko ē ʻo sio atu ko ē ki he foʻi ngāue ko ia ē Sylvester. Ko hoku hingoa ʻa e Huʻakau, ko e hingoa Kolomotuʻa ia. Ē? Ko ia, ko ia. Ko ia. He kapau te tau talanoa tautolu ia he malamala e ʻakau kuo tahi. ʻOku fāmili ʻoku na ne ngāueʻi ia e feituʻu kehe. Ē? Ko ia, ko ia. Pea te u ʻalu au ki ai. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke fakaʻuhingaʻi te u taʻetokoni ki Kolomotuʻa faʻahinga ʻuhinga. Ē, he ko ʻene fānau tama. Ka te u ʻalu au mo e meʻa naʻa ku ako ʻo ʻave ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻi ai siʻeku malamala ʻi ʻakau. Mālie. Ē? Ko ia. Pea ko ʻeku sio ko ē ki heni, ko Neta Tua. Ko ʻene haʻu ʻanai mei loto fale ʻo Uhi ʻi Kolomotuʻa. Ko ia. Ē? Ko ia. Pea ko e meʻa ia ʻoku ʻalu hake ai ʻo hangē ʻoku fanāfotu ʻene ngāue. He ko e kakai ia ʻoku tā honau uho ʻanautolu ke taki. Ko ia. ʻI ha vāhenga. Ē? Te u fakatātā. Ko e meʻa ʻe ua ʻoku ou ʻuluaki fakatokanga ki Kolomotuʻa ke nau mavahe mei ai. Ko ia. Ko e faʻahinga meʻa ko eni afa ko eni ʻoku haʻu. Ka mate ha tomali, ʻoku ʻi ai hano fatongia. Pea tala mai pē ke te ʻalu ange ki Tafua. Ko ia. Ē? Ke hoko atu e taha ko ē. ʻOku ou sio ʻoku ʻasi ʻemau fili ʻōfisa kolo. ʻOku mate ʻōfisa kolo, kuo tuʻu mai hono mali ʻo haʻu ke fakafofonga ʻōfisa kolo. Ē? Ke fili ʻōfisa kolo. Ko ia. ʻOku hoko e meʻa ko eni hangē ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia ʻAkosita mo Lavulavu. Ko ʻene tō ko ē ʻa Lavulavu, pea ne ʻomai ʻa ʻAkosita ke ne fetongi ia, ke fakaʻosi ʻena ngāue. Ko ia. Naʻe ʻi ai e meʻa pehē naʻe lau hake kapau naʻe ʻikai ke lava Māteni Tapueluelu ʻo fili. Ko ia. ʻE haʻu ʻa hono hoa ʻo fili. Ē? Ko e meʻa ē ko ia ē, ko e fōtunga pē ia ʻe taha meʻa ko e fakapone. Pea ʻoku ʻikai ke u poupouʻi ʻe au ke tau kei hokohoko atu ai. Ko ia. Ē? Ka te u fakatātā ʻaki pē au. Ē? Ko ia. Mau ō mai mautolu ē ka tuku ʻa Haʻapai ia ʻo ʻalu ki he māʻulalo ʻaupito ʻa e fakafofonga Fale Alea. Ko ia. Ē? Ka ko ʻeku fai, kapau ʻoku ʻi ai ha ivi ia ʻo Pita mo au, maua fakaleleiʻi ʻa Haʻapai. Ko ia. Ē? Ko ia. He ko e ʻēlia ē kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ia ʻo Siaosi Pōhiva mo. Neongo ʻoku mau faʻē ki Kolomotuʻa mo e hā, mo e hā, mo e hā. Ko ia. Ka ko ʻetau talanoa tautolu ki he lakanga taki ʻo Kolomotuʻa. Ko ia. Pea ʻoku ʻi ai hono kakai ʻona. Ē? Mālie. Ko ʻetau ʻalu pē tautolu ki ai faingofua ia. Tau ʻilo tautolu pē ko hai. Ē? Ko ʻeku fakatātā ʻe taha. Ko e fili ʻōfisa kolo ko eni ʻoku te u fai. ʻOku ʻi ai e ongo tamaiki ia ʻoku kei iiki ke fili mei he ʻōfisa kolo. Ē? Ko ia, ko ia. Ko e taha he Funaki, ko e ngaahi tefitoʻi fāmili pē ʻo Kolomotuʻa. Ko e taha leva he Kaituʻu. Ē? Ko ia. Ko e kakai eni mo e tamaiki ʻoku tau sio ki ai ke teuʻi ki he kahaʻu. Pea nau ō mai ʻo fai ʻetau ngāue. Ē? Ko ia. Neongo naʻa mau tupu ʻi Kolomotuʻa. Ē? Ka ko e fuʻu toa ko ē ʻoku mau tupu ai, ʻoku tuʻu ia he feituʻu kehe. Ko ia. Pea te mau fakakaukauʻi ka ko e meʻa ia ʻoku totonu Sylvester, ke fakakaukauʻi ko e Kolomotuʻa. Ē? Pea ʻoku tau ʻosi sio mai tautolu he meʻa ko ia. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko he haʻu ha taha ʻo taki Kolomotuʻa ʻoku ʻikai ko e Kolomotuʻa? Ko e meʻa pē ʻoku hoko, taʻu 30 kuo ʻosi, ʻikai ke fai ha meʻa ia. Ē? Toe haʻu mo e tama ko eni, heʻikai pē ke fai ha meʻa ia. Ko e meʻa ia ʻoku kehe ai ʻa Netatua, heʻene hū mai ko ē kau ki he meʻa ko eni. Ē? Pea kapau leva ʻoku tau fakaʻapaʻapaʻi e hela kuo fai ʻe Netatua, te tau sio fakalelei leva pe ko e afa fēfē te tau ʻave ke ne fakafofongaʻi e Kolomotuʻa. ʻE toki maau pē ʻa Kolomotuʻa ia ʻo kapau ʻe tonu ʻa e tangata ʻoku tau ʻave ki loto Fale Alea. Ē? Ko e meʻa hono ua, ko ʻetau feinga ke fakamamaʻo mei he ʻave e kakai pisinisi ki Fale Alea. Ē? Kae ʻave ha taha ʻoku kiʻi tauʻatāina ange, ko e kakai pisinisi ia ʻoku nau moʻumoʻua pē nautolu ia heʻenau pisinisi, ʻoku feʻunga ia. Ē? ʻOku ou sio au ko hoku tokoua ʻoku ʻa Tēvita Puloka ʻoku fokotuʻu mai, ko Siosefa Kakai ʻoku fokotuʻu mai. Ka ko e pisinisi lahi ʻa Tēvita ʻe moʻua lahi ʻi he ngāue ki heʻene pisinisi. Ka ko e fehuʻi te tau ʻeke, te ne lava fakafofongaʻi lelei ʻa Kolomotuʻa, ʻo taki ʻa Kolomotuʻa ki he ngāue? Ko ʻene ʻaonga ʻana ki Kolomotuʻa, ʻoku ʻikai ke u fehuʻi ai ʻe au. ʻO tatau pē mo ha taha ʻia mautolu. Te mau ngāue ʻosikiavelenga pē mautolu Kolomotuʻa. Ka te u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni, Sylvester. ʻOku ou fakalata maʻu pē he kei ngaahi ʻā ʻakapulu ko Kolomotuʻa, ʻā ko e malaʻe ʻakapulu. Pea ko ʻeku aʻu pē ki ai ko ʻo lato mau kai meʻakai pea mau talanoa pē mo tokoni ki he ngāue. Hala ʻatā ke u sio ha taha mei tahi naʻe ʻasi he ngāue ko eni. Nofo mai pē kaungāʻapi. Hala ʻatā ke luelue mai ʻo tala mai, ē, tokoni he ngāue, ē? Ko e tamaiki naʻa mau ngāue, mautolu naʻa mau sio he ngāue. Ko e fānau pē ʻa e kakai ngaahi tefitoʻi fāmili ʻo Kolomotuʻa. Ka ko e meʻa ia ʻoku pau ke sio ki ai Kolomotuʻa. Ē? Ke nau toe sio lelei pe ko hai ha taha ʻi he ngaahi hulihuli ʻakau kuo tahi ko Kolomotuʻa, ke ne taki Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou tui ē, meʻa, ʻoku ou fakatoʻamelie au ki ai. Heʻikai ke u, ko e sio ko eni, ʻoku ʻikai ke u sio kita, ke u sio kia mautolu he mau nofo Kolomotuʻa pea fakasio ha taha. Ē? ʻIkai, ʻoku tau talanoa tautolu ki he meʻa kehe. ʻOku ʻikai ke tau talanoa ngāue tautolu, ʻoku tau talanoa taki. Ē? Pea ko e meʻa ia kapau ʻe sio ʻa Kolomotuʻa ki he meʻa ko ia, heʻikai tatau ha haʻu ʻe ha taha mo ha haʻu ha tangata Kolomotuʻa ke taki e kolo. Ē? ʻOku ʻi ai hono ngaahi nōpele, ʻoku ʻi ai hono, ko e tama ko eni ia ʻe ʻalu atu, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku lahi ia ke fakahoko. Ē? Ko e hangē ko hono tāmateʻi e lao fili kae toe fakaleleiʻi e vahevahe. Ke fakafoki mai ʻa e ʻēlia ʻo Kolomotuʻa ke foki mai ki ai. Hofoa, Puke, Havelu, Tofoa. Ē? He ko e meʻa taha, Sylvester, ko e vahevahe ko ē naʻe fai he 2010. Ko e vahevahe fakapolitikale pē ia. Ē? Ko e vahevahe pē ia ke lava mai e kakai ki Fale Alea. Ko e ʻuhinga ia e vahevahe 17. Naʻe ʻikai ko ha vahevahe ia ko e teuaki ke fai ha langa fakaʻekonōmika. Ē? Mo ha langa fakalakalaka he ngaahi vāhenga ko eni. Naʻe ʻikai ke pehē. Ka ʻoku totonu ke tau foki ki ai ʻo feingaʻi hotau vahe, ke tānaki atu e fakakaukau ko ia. Ke lalahi, ke maʻu ha sino ʻoku feʻunga ke ne fakapaʻanga mo fua ʻene ngāue ʻe fakalakalaka e kolo. ʻOua te tau ō vahe fakaʻekonōmika noa ia, ʻo fakapolitikale noa ia. He ka tala atu ke ʻomai ha ʻuhinga naʻa ke tofitofi ai ʻa Tonga vahe 17, ʻikai ke maʻu ia. Heʻikai ke ʻomai ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga pē ia he kuo ʻosi ʻilo ko e tama ko ē kapau ʻe kiʻi numiʻi hifo ʻe ʻElia ko ē ke ne maʻu e kiʻi foʻi meʻa, ʻe haʻu. Ko e tama ʻe taha mei Hahake, tofitofi Hahake, ʻe haʻu. Pea ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko he taimi ni? Ko e taʻemaau ē mo tautolu. Ē? ʻOsi ia kuo ʻosi nofo hotau ngaahi vahe, pea ʻoku loto ʻaki he kakai ko eni honau vāhenga. Te ke ʻeke ki ha taha hōfoa, pe ʻoku fie ʻalu ki he vahe ko ē, pe ʻoku fie Kolomotuʻa ia, pe ko ha taha puke. Te ne talamai ʻoku fie nofo pē Kolomotuʻa. Ē? ʻEke ki Havelu, ki ha taha ʻi Havelu mo. Te ne talamai ʻoku fie nofo pē Kolomotuʻa, ko e vahe Kolomotuʻa. Ē? Ka ko e meʻa ia, Sylvester, ke tau fakakaukau ki ai, ka ko e taki talanoa ia ke ʻaonga atu, heiʻilo naʻa ʻaonga atu he kapau leva ʻoku tuʻu ʻa Kolomotuʻa ki ha langa ke sai, ki he kahaʻu. Kuo pau ke nau sio ki he palopalema ko eni. Ē? Kuo pau ke nau ako mei he ngāue naʻe fai ʻe Natatua ʻi Kolomotuʻa. Pea mo hono ʻuhinga naʻe ngāue pehē ai. He ko hono loto, ko e malamala ia ʻa e kau kō tahi ʻo Kolomotuʻa. Ē? Pea te tau fakasio leva hano fetongi. Ē? ʻI he laini pē ko ia. Tuku mautolu ia, mautolu feinga atu Haʻapai mo homau ngaahi vāhenga kehe. Ē? Te mau talanoa pē ma, ka ko e talanoa eni ia ki he taki ʻo Kolomotuʻa. ʻOku tau talanoa ki ai Sylvester, ko ʻeku, kae kehe ē Sylvester, ko e meʻa pē ia ke fakakaukau ʻi he kolo. Ē, ko e anga pē ʻeku fokotuʻu atu ʻaku ke tau sio, he ʻoku totonu ke tau sio ke toe kiʻi maama ange. Ē? ʻOua te tau sio tangata, tau sio he ngaahi tefitoʻi moʻoni naʻe nofo ai ʻo ʻohake ʻaki e kolo kotoa. Pea ʻe ʻaonga leva kia tautolu, ko e ngaahi meʻa ia ʻe ʻaonga ia he ʻaho ni. He ʻoku ʻikai ke pehē ia ʻoku taʻehoko he feituʻu kotoa meʻa ko eni. Ē? ʻOku ʻi ai pē hono tangata mo e ngaahi fāmili, ke taki e feituʻu. Ē? Ka ko e fakakaukau pē Sylvester, ʻoku ou ʻoatu ke tokoni atu ki homau vāhenga, ʻi he neongo ʻemau ʻofa ai, ʻoku ʻikai ke pehē ko e talanoa ko eni ʻe siʻisiʻi ai, fakasiʻisiʻi ai haku ʻofa ʻi Kolomotuʻa. Ke tokoni ki haʻane faʻahinga ngāue. Ka ʻoku teʻeki ai ke sio Kolomotuʻa, ko e fakavaʻe ena ʻoku fai ʻe Netatua. Ka ʻoku teʻeki ke sio Kolomotuʻa he langa fakalakalaka. Ē? Pea kapau ʻoku ke kei haʻu pē koe mei tahi toe fakasio fakalelei ange. Pe ko e meʻa ʻoku ke fili ai, ʻe sai kia koe ho Kolomotuʻa he kahaʻu pe ʻikai. Ē? Pe ko hoʻo nofonofo pehē pē ʻo aʻu ki hoʻo mate. Ē? Ka ko e meʻa ia ʻoku totonu ke fakakaukauʻi homau kāinga mei tahi ʻoku mau nofo ʻi Kolomotuʻa. Ē? ʻOua te tau talanoa tautolu ke fakafofonga he ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi ia. Tau talanoa tautolu ko e tangata ʻe ʻave ʻa Kolomotuʻa ko e tangata ʻoku tā hono uho ke taki. Ē? ʻO Kolomotuʻa. Pea ʻoku ou tui au ʻe sai pē ia. ʻA ia foki ē Palōfesa, ko e mālōlō foki ʻa Toketā Netatua atu ia, ko e naʻe kanititeiti lelei maʻa Kolomotuʻa. Pea ʻoku kau foki ʻa Kolomotuʻa ia he vāhenga kanititeiti tokolahi moʻoni he fili kotoa pē. He meimei fili kotoa pē, ʻoku meimei ʻalu pē kanititeiti ʻa Kolomotuʻa, toko valu, toko ono. ʻA ia ka ko ʻene tuʻu ko ē he taimi ni, ko e fakavaʻe eni ʻoku ke hanga ʻo tuku mai he ʻaho ni ke fai ha vakai ki ai. Ka ʻoku ou tui pē naʻa ke vakai hifo pē ki he ngaahi hingoa naʻe kuo kamata hono fokotuʻu hake. Kuo ʻosi ʻi ai ha taha ai ʻoku ke fakakaukau ai naʻe tā hono uho ʻi he malamala ko Kolomotuʻa pe ʻoku kei kātoa kinautolu ia, ko e haʻu kātoa ia mei he vahe motu. Teʻeki ai, teʻeki ai ke ʻasi ha taha, ē? Ē Sylvester. Teʻeki ai, ka ko e Hanga ko ē ʻe Netatua ko ē ʻo matuaʻi ʻa e Kolomotuʻa, ʻoku tupu ai e fakakaukau ko eni. Ko ia. ʻIate au. Pea ʻikai ke u talanoa siokita au, ʻoku ou kau pē au ai. Ko ia. Ē? Pea kapau leva te tau sio he kakai ko eni ʻoku ʻohake. Tau ʻeke pē tautolu pe ko fē feituʻu ʻoku te totonu ke nau ō ki ai. Ē? Ko ia, ko ia. Heʻikai ke tau nofo tautolu he meʻa pehē ʻi ke tau ko ʻeku ʻuhinga ʻaku, ʻa ko eni ke toki sio ange Kolomotuʻa ki heʻene sai. Ko ia, ē? Ko ia. ʻEne sio ange ki heʻene sai pea sio e kakai ʻoku nofo mai ki Kolomotuʻa ki he meʻa ke nau fili ai. Ē? Ko ia. ʻOku ʻikai ke kovi ia. Ka ke haʻu koe mei tahi ʻo nofo ʻi Kolomotuʻa, pea ke fili e taha Kolomotuʻa ke ne taki. Ko ia. ʻIkai kovi ia. Te ke maʻu ai ʻe koe lelei lahi. Hoʻo haʻu ko au ʻo fili ʻa e taha mei tahi, pea ʻalu pē ʻo nofonofo noa ia pē ia. Ē? Ko ia. Ko e meʻa ē ko ē ke tau sio ki ai. Ko e ʻuhinga ia ko ē Silivesitā, ʻoku ou monūʻia atu ai e fakakaukau. Ko e fakakaukau ko eni, ko e fakakaukau ko eni ē Silivesitā, ʻoku ʻasi he Tohi Tapu. Ko ia. Ē? Kapau he kakai ko ē ʻoku lotu, ko ʻeta talanoa fakalautohi faka-Sāpate atu pē ki ai. Ko ia. Ko e hili e pekia ʻa Tēvita, naʻe toe fokotuʻutuʻu foʻou ʻe Solomone ʻa Siuta. Ko ia. Ē? Pea naʻe ʻikai ke fili mai ha taha noaʻia ia. Naʻe filifili tangata hono teuteuʻi ko Siuta. Ē? Ko ia, ko ia. Pea ʻoku pehē pē ʻetau ngāue. Tuku e tala mai ia kuo ke ʻofa ʻi Kolomotuʻa. ʻOua. ʻOfa pē koe ʻi Kolomotuʻa. Ko mautolu kātoa ko eni, te mau tokoni mautolu ha ngāue pē fai Kolomotuʻa. Ko ia. Ka ko e ngāue ko ē, ko e taki. Te u holomui au ki mui. He ʻoku ʻi ai hono kakai ʻona. Ko ia. Ē? Te u holomui au tuʻupoupou. He kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa, te mau takitaha ʻo mautolu ko e ngaahi feituʻu naʻe tefito ai homau ngaahi fāmili. Mo ʻenau ngāue. Ē? He ko e meʻa ē ko ē ʻoku tau feleleu ai he ʻaho ni, ko e ʻikai ke tau ʻilo ʻa e anga ʻo e tefito ʻo e feituʻu mo hono kakai. Ko ia, ko ia. He ko e meʻa ia, ʻoku ʻi ai mau pau ʻo mautolu. Ka ʻasinga ai ʻetau nofo mai mo e valeheanga. Ē? Ē, ko ia. Ē, ʻoku ʻi ai e kalasi ia, ʻoku ou mahalo ʻoku ou kiʻi sai au ai, he ʻoku maʻu hoku ʻapi ʻoku ʻi Kolomotuʻa. Ē? Ko ia. ʻOku ʻi ai e kalasi ia, ʻoku teʻeki ke maʻu hanau ʻapi. Ko e ngaahi meʻa pehē, pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai ia. He ʻoku ʻi ai pē ngaahi fāmili ia. Ko ʻene haʻu ko ena ʻa e ongo tamaiki ko ē ʻo fili ʻōfisa kolo, hangē ko Kaituʻu, ko Losipeli, ko Funaki. Ko ia. ʻOku lahi hona fāmili ʻo naua ʻoku fie ō mai. Ē? Ko ia. Ka ʻoku nau tuʻu ke ō mai ongo tamaiki ko ē ʻo ʻalu, pe ko fē ʻa e kakai fili he kolo. Ē? Ko ia. He ʻikai ke tuʻu ko ē ʻo fili ha taha ko e ʻuhinga he naʻe ʻōfisa kolo hono mali. ʻA e ʻuhinga ko ē ʻoku ou tala atu ko e fōtunga pē ia ʻe taha meʻa ko e fakapone. Fakapone, ko ia. Ē? Ka ko e tokoni, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku ou tokoni atu, ē. Ko ia. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻoku mahino ʻaupito e fakakaukau, Palōfesa, ʻoku ke talanoa ki ai he tafaʻaki ko ia. Ka ko e anga ko ē ko e kakai heʻenau nofo ko ē he ngaahi vāhenga, ʻoku ʻikai pē ke lava ia ke nau fiemālie nautolu ʻi he vahevahe ko ē ko ē naʻa ke talanoa ki ai. ʻI he foʻi vahevahe 17. ʻOku ʻi ai e konga ia ʻo tau pehē ʻo Kolomotuʻa, ʻoku kau atu ia ki he feituʻu kehe pea konga ia, ko e konga ia ʻoku kau ia ki Kolofoʻou. Ko e konga ia Tofoa, ʻoku kau ia ki Tongatapu 6, 7 mahalo. Kae nofo e konga ia. Ko e vahe, ko e ʻuhinga pē ʻoku taha. Naʻe vahe fakapolitikale. Ko ia. Pea ʻikai maau haʻatau meʻa ʻatautolu kapau ʻe ʻai ko hono makatuʻunga ko e fakapolitikale. Politikale. Vahe, teuteu ki he langa fakalakalaka ʻa e ngaahi vahe. Pea ʻoku fiemaʻu e kupu lalahi ia ki ai. Ko e hā ʻoku toe vaevae ai ʻa Kolofoʻou mo Kolomotuʻa? ē? Ko e hā ʻoku tau hē ai mei vahe loto, vahe hifo, vahe hake? ʻOku loto ʻaki he tangata Tonga heʻene nofo ai. Kuo ʻosi anga ki ai. Ē? Ko e hā e meʻa ʻoku tau toe pehē ai? Ka ko e meʻa naʻe ʻikai ke fakakaukauʻi e ngāue ko eni he 2010. Ko e meʻa ia ʻoku mau kaikaila ai ki ai ke ʻofa mai ʻo fakaleleiʻi. ʻOku hangē ʻoku ʻikai ko e sio he taimi ni. Tatau pē kau nōpele mo e fakafofonga e kakai. Tau ʻalu pē foʻi hala ko ia. Ē? Tau ʻalu atu pē he foʻi hala ko ia, heiʻilo naʻa ʻi ai ha kuonga ʻe fehālaaki. ʻE tonu ai. Ē? Ko e kuonga kotoa pē, te nau sio mai kia tautolu pea nau lau mai. Ē? Ko e hā e meʻa naʻa mou pehē ai? Ē? Naʻe ʻikai ke mou ʻilo moutolu e nunuʻa e meʻa ko eni ki he fonua. Ko e meʻa ia ʻoku mau kaikaila atu ai Sylvester mei Loʻau ke ʻofa mai ʻoku ke kiʻi fakaleleiʻi ʻetau ʻai noa ia. Ē? He ko e fonua eni ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku ʻikai ko ha kiʻi vaka taumātaʻu pe ko ha meʻa. Yeah, even kapau ʻe toe fakafoki e vahevahe ke tuʻu fakalelei. Kapau ko hangē ko Kolomotuʻa, ʻoua naʻa toe paki ha konga Kolomotuʻa, Kolomotuʻa pē ia. Pea mo e ngaahi vahe ko ē kātoa ke nau foki. Even kapau ʻe holo ia, ʻikai ke maʻu e 17, kae holo pē ia maʻu e foʻi vahevahe ko ena Tongatapu, ʻo holo pē mei he 10 ʻo maʻu pē ia ha foʻi vahe ʻe ono. Pe vahe nima. Even kapau ʻe pehē ʻoku ke fakakaukau ke sai ange pē ia he foʻi vahe he taimi ni ko ē 10. ʻE kei sai ange pē ia. He ko Haʻapai ia ʻoku totonu ke tolu. Ke tolu. ʻOku ʻikai ke ha ʻuhinga ke Haʻafoa fakafofongaʻi ʻa Lulunga. Ē? Ko Lulunga ia ʻoku kehe tōʻonga moʻui ia ko ia. Pea ʻe sio ki ai e kau minisitā ʻaho ni. Ē? ʻOku kehe ia. Ko ʻOlele hala fakavakava au mei Foa. Ko kiʻi folau ofi Kauvai. Hala ke vāvā tatau ia mo Kauvaha mei Nomuka ki Haʻafeva, ki Fefua, Fefua. Ē? Ko Niua mo Niua. ʻOsi totonu ke na fakafofonga kehekehe naua. He ʻoku tau fakafofongaʻi ʻo ʻomai e kakai ʻo fakatefito heʻenau tōʻonga moʻui. Ē? Pea ʻe ʻalu atu ki ai e ongo fakafofonga ē ko eni ʻe ʻova ko ē, ʻe tō ko ē mei he vahe, mo hono toe vahe ko Tongatapu. ʻOsi nonga pē ia, ʻosi okay pē. Ka tau ʻalu ke tau fakafofonga hotau fonua ʻo fakatefito ko e ngāue ʻoku hoko ko e langa fakalakalaka. He ʻikai ke tau fakafofongaʻi fakapolitikale. He ko e meʻa eni hoko. Ē? ʻAlu e kiʻi vahe ia fuʻu siʻisiʻi, he ʻikai ke ne lava ia fua hono kāvenga. Ka ko e ʻalu ko ē ke fakavahe lalahi Sylvester, fakataha mo e kakai Tonga ko muli. ʻIkai faingataʻaʻia puleʻanga ia ha meʻa, ʻi ha vaha. Ē? He ko muli ni ʻoku ʻi ai ʻa e kakai kōmiti ʻa e kolo kotoa pē. Feinga paʻanga. Ē? Ko e ngaahi polokalama langa mei Tonga, ʻoku fakakau e kakai muli ai. Ka ʻoku teʻeki ai ke hā mai mei he puleʻanga, mei ha puleʻanga ʻi Tonga, hano tofa ha hala mahino he vā e kakai muli pea mo Tonga. Ē? Ko e ʻuhinga ia naʻa mau fakakaukau ai ke fokotuʻu e kiʻi kautaha ko eni ko e ATEC, Advocacy, ke mau sioʻi ange ngaahi liliu lao mo e meʻa ʻoku ʻi Tonga ʻo fakakaukauʻi ʻi he puipuituʻa tauʻatāina e tangata Tonga ʻi muli. Ē? Ki Tonga. Ko e meʻa ia ʻoku mau fokotuʻu ai e meʻa ko ē, pea ʻoku ou kau ai ko Osiris Haiva, ko Ofo. Ē? Ko e fakakaukau pē ia. Ko e tokoni ki Tonga, ke toe kiʻi faka. Ka ʻai ke feinga e ngaahi puleʻanga ke maʻa e hala ko ia. ʻAi? Ko e, ʻoku toe kātaki e Palōfesa kau toe kiʻi fakafoki muʻa e talanoa ke ta fakaʻosi ʻaki e fakakaukau ko eni kuo ʻomai ʻe ʻe Sione Maile, ko ʻene fehuʻi pē ʻaʻana ia, pe ko ʻene comment ʻi he talanoa ko ē naʻa ke fakahoko ko ē, ʻoku totonu ke foki pē, ʻoku ʻi ai pē kakai e feituʻu ke nau taki. ʻA ia naʻa ke talanoa foki ʻuhinga ko e kau haʻu mei motu mo e meʻa, heʻikai te ke haʻu koe ʻo taki Kolomotuʻa. Ka ʻoku pehē ʻe Sione Maile ia ko ē, ʻoku hangē ʻoku kiʻi laulanu pe ke kiʻi siolalo ki he kāinga mei tahi, heʻenau, ʻi hoʻo hanga ʻo ʻai ke tuku hifo kinautolu, ke ʻoua te nau taki nautolu ia, he ʻoku ʻi ai pē kakai ʻo Kolomotuʻa, ka ke fakamaama mai pē ʻa e tefitoʻi fakakaukau ko e ʻuhinga ke toe mahino ange pē. ʻE Sylvester, ko e meʻa pē eni ia ʻoku haʻu he faʻahinga ʻuhinga ko ē ʻoku ou tala atu. Ko ia. Ko e pehē ʻoku ou siolalo. Ko ia. Ē? Ka ko e meʻa ko ē ke mahino ki he tokotaha ko eni, ʻoku ou siolalo pē au kiate au, ʻoku ou kau heni. Kau ai, ko ia. Ē? Ko ia. Ko ʻeku talanoa ʻaku ko e kaveinga kehekehe. Ko ia. Ko e kaveinga fakafofonga ē, ko e kaveinga taki ē. Ko ia. Pea ko e matuaʻi ko ē ʻene tatua Kolomotuʻa ʻoku mahino mai. Ko e kakai eni ke taki. Pea tau toe sio lelei ki Kolomotuʻa. Ko ia. Ko e ʻuluaki tokotaha pē te u siolalo ki ai ko au. Ko ia. ʻI he ʻuhinga ko eni. Ē? Ko ia. He ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ke mole taki ia meiate au kapau ʻoku ou fie taki. He te u ʻalu au ki hoku vāhenga ʻo taki ai. Ko ia. He kapau ʻe fili au he kakai mei ai ke u taki, ko e hā hano kehekehe. Ē? Ko ia. Ka ʻi heʻeku tui ʻaʻaku, ko e talanoa maʻa pē eni. Heʻikai ke u taki ʻe au ʻa Kolomotuʻa. Ko ia. Ko e kaveinga ʻetau talanoa. Ka ʻoku ʻikai ke fai ha siolalo ia, he ko hono ʻuhinga ko e ʻuluaki taha pē ʻoku ou siolalo ki ai ko au. Ko ia. Ē? Ko ia. Mahino. Ka kuo u ʻosi tala atu ʻe au, te u tokoni au ki Kolomotuʻa ha faʻahinga meʻa pē. Fiemaʻu. Te u tokoni au ki he taki ʻo Kolomotuʻa ʻi ha faʻahinga meʻa pē fiemaʻu. Ko ia. Pea ʻoku ou tui au poupou ʻe pehē kātoa pē mautolu. Ko ia. Ē? Ko ia. Ka ʻoku mau toe kiʻi sio ke loloto ange. Ko ia. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e, ʻo ia e siolalo kātaki. Fakamolemole ʻoku tō hala ia mei he meʻa ko eni he te ke tā mai ko ē ʻoku ou siolalo pē au kiate au. Ē? Ko ia. He ʻoku ou kau ai. Ko ia. ʻI he meʻa ko eni. ʻOku mole ke mamaʻo siolalo, ko e tau talanoa ena tautolu ki he fatongia. Ē? Ko ia. ʻOua toe fakapipiki ha meʻa noaʻia ki ai ka tau sio fakalelei ke mahino. Ē? Pea ʻoku ou tui pē Sylvester, mahalo ē, ko e anga pē ia sio, ka ʻe ʻi ai pē ʻa e totonu ia, tokotaha ko eni sio ia ʻaʻana. Ko ia. Ka ko e sio ko ē ʻaʻaku ia, ʻoku ou kau mo au ʻi he tuʻu ko eni. Ē? ʻA ia pea ka ʻohovale pē ko e mahino ʻaupito foʻi fakavaʻe ko eni kuo ta huluhulu ki, ʻo ta fakatātā ʻaki ʻa Kolomotuʻa. ʻOku pehē pē foki mo e ngaahi vahe kehe ia ē Palōfesa. ʻIo. ʻOku ʻikai ke ko ai ko Kolomotuʻa pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi vahe kehe ia, ʻoku ʻi ai e niʻihi ia, ʻoku nau haʻu nautolu mei he feituʻu ko ē, ʻo nau toe fili he vahe ko ē. Ka ko ʻeku fehuʻi ʻaʻaku ia, ʻi he tafaʻaki ko eni. Ka ʻalu atu pē ʻosi e ngaahi fakamaʻalaʻala ko eni, ʻalu atu pē he fili ia, ʻoku kei fili pē ʻe ha vāhenga ia, ha taha pē ia, ko ha taha, ʻikai ko e tangata ia ʻo e feituʻu ko ia. Ke tau fili pē nautolu ha taha kehe ke haʻu ia ʻo taki Kolomotuʻa. Te mou kei fai pē moutolu e poupou ʻo tatau ai pē ko hai ka ko e pe te mou. ʻIkai, te mau poupou pē mautolu ko e loto ia e kakai. Ko ia. Ka ko e heʻikai ke leʻei ia e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻoatu. Ko ia. Ē? Ko ia. Leʻei ia e fakakaukau ia ko ē ʻoku ʻoatu. Pea te mau poupou pē mautolu. Ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke mau tui mautolu ko e tokotaha ko ia te ne ʻave ʻa Kolomotuʻa ki ha tuʻunga māʻolunga. Ko ia. Ē? Ko ia. He kuo ʻosi lau ʻi taʻu e nofonofo ʻa Kolomotuʻa he meʻa pehē. Ē? Ko ia. Pea neongo ta kapau ʻe fili mai ʻe Kolomotuʻa ha taha, ko e toe nofonofo pehē pē he taʻu ko ia. Ē? Ko ia. He foʻi taʻu ʻe fā. Ko ia. He ko hono ʻuhinga kapau te tau sio ki he kakai ko eni ʻenau nofo ʻi Fale Alea. Naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa, ʻo fokotuʻu ha meʻa ki he fonua fakakātoa. Ē? Ko e meʻa pē ʻoku ʻi ai ko e fakamoveuveu, veteki. He ʻikai ke nau hanga nautolu ʻo fakafaʻahitahaʻi ha ngāue. Ē? He ʻoku ʻi ai e ngāue ia ʻoku ou fanongo au ai, tuʻo ua ʻeku ʻalu ki Tonga. ʻI heʻeku folau ʻe ua ki Tonga pea ʻoku ou haʻu mo e fakaʻuli tekisī. Ē? Lāunga e fakaʻuli tekisī. ʻOku ō ange kakai ia mei tahi ʻo nofo hotau kolo vaeua. Ko e ʻalu pē ʻenau tokolahi ʻanautolu mo ʻene ʻasi mai ʻoku vaeua e kolo. Ē? Ko e meʻa leva ʻe hoko. Pea ʻoku ʻikai ke tau toe fakalau tautolu ki he ngaahi kolo kuo ʻosi vaeua. Ē? Vaetuʻua e nofo ʻi he anga pē. Ka ko ʻetau talanoa tautolu, tau talanoa moʻoni pē ki he anga ʻetau, ko ʻetau talanoa tautolu. He ʻoku ʻaluʻalu mo Kolomotuʻa ke vaeua. Ē? Ka ko ʻetau talanoa eni he ʻikai ke lava e vāhenga ai ʻo ngāueʻi ha vaeua. Ko ʻetau talanoa ko eni he ngāue fakataha, kātoa fakalūkufua. ʻOua te tau talanoa tautolu he vaeua. Ē? He ko e meʻa ē ʻoku hoko ki hotau ngaahi vahe. Kapau Sylvester ko e tokoni atu pē ia ke tau hanga mo fakalelei. Tau taʻalu ʻo sio fakaako ki he meʻa ko eni, pea ʻoku tatau ʻataʻatā pē ʻa e talanoa ia ki ai. Ka ko e fokotuʻu atu pē fakakaukau ke toe sioʻi muʻa homau vahe, ʻa e anga ʻemau nofo. Mo e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu. Ē? Kapau ʻoku tau talanoa ki he ngāue naʻe matuaʻi ko ʻene tatua. Ko e ʻuhinga ena ne lava ai e ngaahi ngāue pē. ʻOku ʻikai ke ngata he poto, ʻoku ne maʻu he ʻilo, ʻoku ne maʻu e taukei. Ē? Ka ko e, kapau te tau fakaʻamu ke tau hokohoko atu ʻa e ngāue ko ē ʻa e Kolomotuʻa, kuo pau ke tau fakapotopoto ʻaupito heʻetau fili. Mālō ʻaupito e Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻoku ou tui ko e feʻunga ia ʻeta taimi ki he ʻaho ni. ʻEta kiʻi lepa ai ke ʻuhinga ka ta toki hoko atu he faingamālie ka hoko. Pea te u ʻoatu pē faingamālie fakaʻosi kiate koe ke ke fakamāʻopoʻopo mai ha toe meʻa ʻoku ke toe fie fakakakato ʻi heʻeta polokalama kimuʻa ke ta māvae ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻoatu e faingamālie ko eni maʻau. ʻOku ou fakaʻapaʻapa atu pē Sylvester ki he Kolomotuʻa kotoa. ʻOku ou sio hifo ko e tokolahi ʻetau ngaahi tefitoʻi fāmili ʻoku ʻomai fai feinga ʻi muli, ē? Kapau fanongo ki he fakatalanoa ko eni pea ʻoku ʻikai ke pehē ia, ʻoku ʻi ai e faʻahinga te nau ʻitengia au. Ka ko e meʻa ia, kuo pau ke tau talanoa moʻoni, mo mahino. ʻO kapau ʻoku tau fie solova ha palopalema, ʻoku tau fehangahangai mo ia hotau vāhenga. Ē? He ʻoku ʻi ai e tamaiki ia, ʻoku hangē pē ko au, mau faʻē mei Kolomotuʻa, ngāue lahi ʻaupito he vahe Kolomotuʻa. Ē? Ka ko ʻenau sio ki he fakakaukau ko eni te nau poupou pē nautolu ki ai, ʻoku ou tui te nau poupou pē nautolu ki ai. Ka ko e meʻa ʻoku ʻikai ke fai ha sio kita, ka ʻoku ou fakakalasi pē au he talanoa. Ē? Mo e feituʻu totonu ke u vakaiʻi ʻe au. Neongo ʻoku ou ngāue ʻi Kolomotuʻa mau ʻapi ai. Ka ʻikai ke tuku ha vaka kae fai ha kakau, Sylvester. Ka ʻoku ʻikai ke tau toe talanoa tautolu ki Kolomotuʻa, ko ʻetau talanoa fakafofonga. ʻOku tau talanoa tautolu ki he taki. Ē? Ko e meʻa ia ʻoku tau talanoa. Pea ko e kiʻi ʻuhinga ko ē ʻoku tuku atu, ʻoku ou ʻamanaki pē ʻe tokoni ki homau kāinga he fakakaukauʻi ʻenau fili ko eni ʻoku haʻu. He ʻoku ou fili pē mo au kapau ʻe ʻatā e kolona ke te ʻalu atu kita fili ha taha. Ē? Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu, ʻoku fai ʻeta talanoa ʻo hangē pē ko ʻeta lau, ʻoku ta talanoa he fakaʻapaʻapa ki he Tonga kotoa ʻoku fanongo mai he ope ki he fakatalanoa ʻoku ta fai. Ka ʻoku ou fakamālō atu Sylvester, mālō e maʻu faingamālie. Kei maʻu haʻo ivi ke fakahoko e ngaahi polokalama ko eni, ke tau talatalanoa ai, tauʻatāina, ki ha faʻahinga kaveinga ʻoku tau hanga ʻo fakanofonofo. Mālō. Mālō ʻaupito e Palōfesa ʻInoke Huʻakau, ʻa e maʻu e faingamālie ʻaho ni fakahoko lelei ʻeta polokalama Talanoa Ako, pea toki tānaki mai ki ai mo e ngaahi fakafelāveʻi ki he ngaahi tuʻunga fakapolitikale ʻoku ʻi ai ʻa Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e ngaahi faleʻi mahuʻinga ia he polokalama kotoa pē ʻoku tau fakahoko. Pea ʻoku fakamālō lahi atu ki he kāinga kotoa pē ʻoku mou feʻao mai mo kimaua ʻi he houa ko eni kuo ma, houa ʻe taha mo e haafe houa ko eni kuo ma polokalama ai ʻi he ʻaho ni. Kinautolu ko ē te nau tōmui mai ʻoku tuku pē vitiō ko eni ʻi loto, te ke toki malava pē ke ke haʻu mamata ai, pea ke fanongo ʻi he polokalama fakaʻofoʻofa ko eni kuo lava ke fakahoko he Palōfesa. Ko e fakatoka pē ʻa e ngaahi halanga totonu ke tau talanoa maʻa ai he tau tuʻunga fakapolitikale. Pea pehē foki ki he ngaahi talanoa ako ko ē kuo fakahoko atu. Ko e ngata ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, ʻInoke, mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie, ka ta māvae he ʻaho ni, ta toki felongoaki ʻi he taimi ka hoko, kau fakahoko e fanga kiʻi tuʻuaki heni mei he ngaahi kautaha ʻoku nau tokoni mai ke kei fakahoko e ngaahi polokalama ko eni kuo ʻoatu maʻu pē he uike kotoa mei he Vipon Media. Mālō ʻaupito e Palōfesa. Mālō ʻaupito Sylvester. ʻIo, mālō ʻaupito. Ko e ngata ia ʻetau polokalama ki he ʻaho ni, pea ko ʻene tuʻu ko eni he ʻaho ni, te ma ʻoatu leva e fanga kiʻi tuʻuaki ko eni, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama, kimuʻa ke tau māvae he ʻaho ni. Ko e fanongonongo eni ia mei he kautaha Faustina Construction ki he kāinga Tonga ʻo loto Salt Lake City. Lolotonga ʻetau fefaʻuhi pea mo e mahaki fakaʻauha ko e COVID-19, ʻoku kei loto fiefia pē ʻa e Faustina Construction ke kei hokohoko atu ʻemau ngāue ʻofa he faʻahitaʻu momoko ʻo e taʻu ni ki hotau kāinga Tonga ʻi loto Salt Lake City. Kuo mau fakahoko foki ʻa e ngāue ʻofa ni ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo lave monū ai e ngaahi community kehekehe pē, pea pehē ki he ngaahi ʻapi siasi Tonga ʻi he vāhenga Utah. Lolotonga e taʻu ʻe 20 tupu kuo mau ngāue langa ai ʻi he Utah State. ʻOku anga peheni leva ʻa e ngāue ni, te ke fua pē ʻe koe ʻa e ngaahi fakamole kotoa pē ki he nāunau ʻe fakaʻaongaʻi ki hoʻo ngāue, pea ʻe fakahoko leva ʻe he Faustina Construction ʻa e ngāue leipā maʻau ʻikai ha totongi, ʻo tatau ai pē ko e hā e faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ki he fakahoko. Mei he ngāue sima, driveways, basement pe sitepu, sidewalk, pehē ki he langa haʻo deck, retaining walls, landscape, pe ko e hā pē ha faʻahinga ngāue langa ʻoku ke fiemaʻu ke mau tokoni atu kiate koe lolotonga e faʻahitaʻu momoko. ʻOua naʻa ke faingataʻaʻia he fetuʻutaki mai pe taku ʻoku mau sanitungua, he ko e fai pē ʻi he loto ʻofa mo e fie tokoni maʻau, pea ke ʻinasi hotau kāinga Tonga ʻi he fiefia ʻoku aʻusia ʻe he ngaahi community kehe ʻi he ngāue ʻofa ʻoku mau fakahoko. ʻOku hounga ki he Faustina Construction e ngaahi tāpuaki e moʻui ʻoku tau ʻinasi kotoa ai, pea mo e fakatauange ke kei ʻoʻona pē ngeia mo e langilangi he kihiʻi ngāue ʻoku tau lava ke fakahoko. Kapau ʻoku ke mahuʻingaʻia ʻi he ngāue ko eni, telefoni mai leva ʻo lea kia Sione ʻAholokatonga ʻi he 801 425 5600. 801 425 5600 ʻi he Faustina Construction. ʻUpunga Mataiʻi, ʻoku malama fakatuputupulangi. Siʻotapapai, heilalaia e fetaulaki. ʻO ka tuʻula, e anga tule vaʻa Vavaʻu lahi. Ko e ongoongolelei eni ia ki loto Aotearoa. Kāinga Tonga, kapau ʻoku ke fakakaukau ke fetongi ʻa hoʻo meʻalele ʻaki ha meʻalele foʻou e kuonga, ko e Chimana Wholesale Autos ʻo loto ʻOtāhuhu ʻa e kautaha meʻalele kuo fuoloa taʻu ʻenau tokoniʻi hotau kāinga Pasifiki ʻo tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻAi ai ʻene fakaʻofoʻofa ʻenau meʻalele foʻou pea toe maʻamaʻa ʻo feʻunga mo hotau ivi fakapaʻanga. Ko e Chimana Wholesalers ʻo loto ʻo Ōtāhuhu, ʻe maʻu atu ai e veeni four-wheel drive, kehekehe ʻo aʻu ki he taʻu 2020. Veeni fāmili sea 8, sea 10 mo e sea 12. Pea ka lau ki heʻemau kā ʻoua, fakaʻofoʻofa atu ʻa e meʻalele. Fakatokangaʻi ange ʻemau kalasi veeni manakoa ki he fāmili ko e Mahindra taʻu 2020. ʻOku sea 7, ʻalu ki falelotu pe kaka ha moʻunga kaumeʻa, ko e laulotaha hono ʻanga. Peseti pē 6.95 interest ke ke totongi fakafoki. Toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke lea mai ki he 0800 462 621, pe te ke aʻu tonu mai pē ki he fika 28 ʻo e Atkinson Avenue ʻo loto Ōtāhuhu. Chimana Wholesale Autos ʻi he 0800 462 621. Ko ʻetau pehē pē South Pacific Loans, pea ke manatuʻi leva ko Sitaleki Tupou ia, pea mo e kautaha nō ʻo e fakamoʻui, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e South Pacific Loans. Ko e kautaha eni, kuo lauʻitaʻu ʻenau tokoniʻi ʻa hotau kāinga Tonga mo Pasifiki ʻi loto ʻAokalani, Nuʻusila. ʻOua naʻa ke tuku ke ke fuʻu faingataʻaʻia mo lōmekina koe ʻe he ngaahi moʻua mo e pila kehekehe lolotonga ʻetau fefaʻuhi mo COVID-19. He kuo ʻosi fakanaunau kakato ʻa e South Pacific Loans ke nau tokoniʻi koe ʻi ha faʻahinga taimi pē ʻoku ke fiemaʻu sēniti ai, ki haʻo kavenga fakafāmili, kavenga he lotu, fiemaʻu sēniti ke ʻave ki Tonga, pe ko e hā pē haʻo fiemaʻu sēniti fakavavevave. Ko e South Pacific Loans pē te ne lava ke ne tokoniʻi koe. Ka ʻoku ʻikai ke ke tui mai, pea ke toʻo leva hoʻo telefoni ʻo ke taila ʻa e fika ʻo e fakamoʻui, 0800 88 98 88. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻōfisi ʻi he fika 22 ʻo e Cavendish Drive ʻi Manukau, pe ko e ʻōfisi ʻi he fetaulakiʻanga ʻo e Mount Wellington Highway pea mo e Penrose Road ʻi Mount Wellington. South Pacific Loans ʻi he 0800 88 98 88. Ko e ongoongo lelei eni ia pea mei he kautaha ʻave uta ki Tongatapu pea mo Vavaʻu ko e Tauʻatāina Freight. Kāinga Tonga ʻo loto Aotearoa, ʻoku fiefia mo loto māfana maʻu pē ʻa e Tauʻatāina Freight ke fai fatongia maʻau ʻi hoʻo ʻave uta ka hoko ki Tongatapu pea mo Vavaʻu. Hangē ko haʻo ʻave haʻo koniteina, pasi, loli, katapila, pe ko ha faʻahinga meʻalele pē ʻi ha faʻahinga saisi pē. ʻAve katolā, talamu, puha, naunau fale, ʻaisi, pe ko ha faʻahinga naunau langa pē. Ko e Tauʻatāina Freight pē taha te ne lava ke ne fakatauʻatāinaʻi koe ʻaki ha totongi mātuʻaki fakatuʻi. ʻOku ʻikai ngata heʻemau ʻave uta ki Tonga, ka ʻoku mau toe ʻomai foki mo e koniteina meʻakai ʻaisi tuʻo taha ʻi he māhina kotoa pē mei Vavaʻu pea mo Tongatapu foki. ʻOku kei hokohoko atu pē foki ʻemau ʻave taʻetotongi hoʻo katolā ki Tonga pea mo Vavaʻu. Pea ʻoku paʻanga pē 4,800 ʻa ʻemau koniteina ki Vavaʻu ʻi Nōvema pea mo Tīsema. Pea ʻoku malava ke mau tiliva atu ha faʻahinga puha pē ʻi ha faʻahinga lalahi pē. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu talamu kaumeʻa, ʻoku te fie laka ka ko e talamu heni. Te mau tiliva atu pē haʻo puha pe talamu ki ho ʻapi ke ke faʻo fiemālie ai hoʻo uta, pea te mau toe pikiʻapo mai. ʻOua naʻa ke fakakaukau ko haʻaku talaihanga mai. Ka ke aʻu tonu mai muʻa ʻo ke kiʻi ʻahiʻahiʻi ʻemau sēvesi. Pau, ʻofa, fie tokoni, pea lotoʻi fatafata māfana. Fetuʻutaki mai leva ki he fika telefoni 021 261 7537 ʻo lea kia Sēmisi Tauʻatāina. Pe te ke aʻu tonu mai pē ki homau ʻiate ʻi he fika 5 Fairburn Road ʻi ʻOtāhuhu, ʻi he Tauʻatāina Freight. Beautiful Tonga. ʻOku kei lele māfana ai pē ʻa e polokalama ʻaʻahi mo fakamaʻa kolo ʻa e Beautiful Tonga ʻi he ʻotu Tonga ni. ʻIkai ngata ai ka ʻoku fai pōpoua ange ʻe he kakai ʻo e ngaahi tukui kolo, ʻo tatau pē mei Niua ʻo aʻu mai ki Tongatapu ni, ʻa e ʻaʻahi kolo Tonga fakaʻofoʻofa, tauhi ke maʻa mo matala maʻu pē. ʻOku kaveingaʻaki foki ʻe he takimamata ʻa e Beautiful Tonga ke fakaʻaiʻai mo fakaivia e kakai, pea mo e ngaahi fāmili he ngaahi kolo ke tau tō ʻa e ngaahi ʻakau kakala, matalaʻi ʻakau mo e ʻakau tupuʻa pea ke tauhi ke maʻa maʻu pē mo lanu mata hotau ngaahi ʻapi. Ko e konga pē ia ʻetau fakamālohisino moʻui lelei ke tau huo, tafi, pea hiko e veve ʻi hotau ngaahi ʻapi ke maʻa maʻu pē, pea ke tau lata ai mo mānava ʻi ha ʻea ʻoku maʻa mo foʻou. Akoʻi e fānau ke fanofano maʻu pē kimuʻa e maʻu meʻatokoni, kae lava ke tau moʻui lelei mo hao mei he ngaahi mahaki, tautautefito ki he Covid-19 ʻoku aʻu mai. Kau mai ki heʻetau Beautiful Tonga, pea tauhi ke maʻa mo lanumata maʻu pē, he ko e Tonga ia ʻoku tau laukau mo polepole ai. Beautiful Tonga, ʻoku ʻoatu eni ʻi he angalelei ʻa e Tonga Tourism. Talanoa ʻa e kakai ʻaʻau ʻoku kovi, fai hoku loto pea mo hoku fili. Muʻomuʻa e kava, kae ngalo ai siʻota fāmili. Ka ʻe lelei ange pē, lelei ange pē, lelei ange pē ho ʻalu na. Tuku ki he hiva ni, ke fakanonga ʻa e ongo ni. Ka ʻe lelei ange pē, lelei ange pē, lelei ange pē ho ʻalu na. Tuku ki he hiva ni, ke fakanonga ʻa e ongo ni. Talanoa ʻi he telefoni, hohanu mai mo e tangi. Ke fai hoʻo loto, kae ngalo ai ʻeta palani. Māmani eni fonu ʻahiʻahi, taki halaʻi ai ʻeta fāmili. Kae fai hoku loto, ke ʻoua te u toe mamahi. Ka ʻe lelei ange pē, lelei ange pē, lelei ange pē ʻeku ʻalu ʻaku. Tuku ki he hiva ni, ke fakanonga ʻa e ongo ni. Ka ʻe lelei ange pē, lelei ange pē, lelei ange pē ʻeku ʻalu ʻaku. Tuku ki he hiva ni, ke fakanonga ʻa e ongo ni.